Shalom, oras. Urian analonga di bagasan Yesus Kristus. Marhiti-hiti video di bagasan Tikion. Nanang bahasan nami, nanang pasatan nami. Ima hatani di bata, marhiti-hiti bahasa Batak. Na tarsurat sen buku kronika. Alaya dorang so tauduti manangion hatani di bata. Harap rohanami asa jumulo damang dainang subscribe manang mamicit tombol na merah na adong ima disi jala like jala mabagion aka video on asalam gudang jolma manangihon jala makanguluon hatani di bata. Leni hurian di Tuhan, hatani di bata na sahat tuhita di bagasan mingguta sadarion, dia nek mai sen buku sada kronika bidu 10 amuka mai sen naik 30 sada, satu ayat 30 hami jahau ma tuhita salhutna songonom mahata ni di bata. Ikon malas ni rohama atong akalangit jala marulupulup tanaon jala pabuah-buah hamuma di tonga-tongan yak kaparbegu Jehovah Doraja marhasa kasak malauti ro di isina marulupulup maladangi ro di nasa na di sini marulupulup madisi sudi akkahau ditobak dia dopan ni Jehovah anu ngaro ibana lahum manguhum tanaon madok moliate mahamu di Jehovah ay nabasa do ibana aro disaling nililing na do asi ni rohanay jala do kamu ma tupahi ma hami ali di bata ni aton nami jala papungu jala palua hami san akka bangso parbegu asa puji guarmu na badiai jala martanggulhon puji-puji kami pinuji ma Jehovah di batan Israel. Sian na saingan sa ro di saling liling na. Jala rimbang soy madok amen. Jala puji-pujian di Jehovah. Olak nido pajahawon hata di bata di bagasan partikyano. Mingguta sadarion di guarido sada minggu jubilate nomor 8 Mei marupulup ma sandok tanon. Hurian ni Tuhan anggo didokon marulupulup ma sude tanon. Nagabe sada sirimang-rimangan di bagasan parngulota budu hita marulupulup totu saluhu jolma budu marulupulup talumobi ma anggo di bagasan las ni roha hayita anggo di bagasan hadameon anggo di bagasan hai pason malah murahian do mangulahon ulupulup murahian alai buidu gabi maul ulau noton ulau marulupulup anggo di bagasan habuk ni roha di bagasan ima parsahiton apalagi anggo gudaken akka utang akka gudaken akka sibayaron akka kredit lokalan asing nah pasti asal nunga ma jatuh tempo pasti ima humor di do hita binguk kita memikiri sedia mabeno akka banggaran lokalan asing layang di bulan 5 on isi mana paling marulupulup menurut amangina. Nah pasti akan aneng majalo akka THR dohot tunjangan gaji ke-13. Pasti ya anggo ima halakon gampak kiedo marulupulup. Nang pe situasi senarion corona. Lebu duna sida hatok marulupulup penongan. Nggak mungkin mah dia tong B. Sedia manong ani majaloku gaji ke-13 neng omma toroku neng odok len asli. Salah doi daong jalai kosongoni do sa sitong na.
Nagabi sala nung ada pasu-pasu. Halai sa hulang na burhin buhina. Hulang na maritu pagkatayon do kalana asik. Ido nagabi sala. Marite-hite hata ni debata di bagasan partikienon di pabotohod do tuhita sa daede ulupulup na pinasahat ni si Raja David dohod bangso Israel. Buasa pola marulupulup si Raja David, anggota payutit, anggota jaha, adorang soturpu di jami taon, ima dibidu sa puluono, ayat sada sampai tu ayat 30, tu masa takas do di san ima di pabotohon tuhita, buasa si Raja David marulupulup sa luhut nai ala namanada do ibana di asid holong ni rohani di bata. Boy di patupai mana, boy di ulah ni mana, papidahon poti perpadanan sian bagas ni si Edom tu Jerusalem. Poti perpadanan ima poti nang dilehon ni debata ditiki di si Musa tu bangsa Israel. Jala anggo dia kabukuna asing takas do di suraton isi di poti perpadananon ima tukok ni si Aaron na martubur baru pada ni debata manang patik na sapului jala guri-guri na marisihon ima manna. Jala adong do pamikirion ha porsyaon ni bangsa Israel di dia poti perpadanan mian di sido nang debata mia. Poti perpadanan sada hataridaan ima na adong debata di tonga-tonga ni bangsa Israel. Poti perpadanan sada hataridaan ima kebanggaan di bangsa Israel siya nakabangsa na asik. Poti perpadanan ima poti na dipasahat ni si Musa na madokon ikon ima pakir dinasida do poti perpadanani mangingot salut aka asit at holong ni rohani debata. Jala sahak matutiki ni si Raja David. Di papidai mana ma poti perpadanani tu sada udung-udung na adong di Jerusalem. Asa di san salut bangsa Israel marsada memuji pasangapon debata jala makilala songo dia balgani holong ni debata na parmudu-muduhon parngolon nasida. Marhite-hite jamita di bagasan partikyanon takas do ima di pasahat si Raja David songo dia ulupulup na tu debata. Ulupulup na pinasa ni mana idoko ni mana do sudah akal langit marulupulup jala idoko ni mana do pabuhamuma di tonga-tonga nyaka perbeu Jehovah do debata. Ulupulup na pinasa ni si Raja David sada hati dangon ni haporsyaon manang sada hot ni haporsyaon di mana manang hato mano ni mana mar haporsyaon ni batu debata. Idoko di mana do marhite-hite ulupulupi di tariasun ibana do na Jehovah do raja. Na Jehovah do manggonggomi selalu pertibiot. Na Jehovah do mamasu-masu selalu permulon lokan asik. Ido ulupulup na pinasahat ni mana. Bak do keman dua kalaupe marsaksak marulupulup dua kaladang. Sudah nang marulupulup mamuji pasangapon debata. Basa pola marulupulup sa luhut nai ala ulaon na dilon ni mana aka ulaon partodiod do dan ulaon perdagingo. Hurian ni nolonga di bagasan Yesus Kristus. Anggo si Raja David marulupulup ala naboy di papidai mana poti parpadana. Anggo hita manginang ado dasarta marulupulup. Na perjulut sali jalan na paling rumikot jalan na utama. Dasarta marulupulup ima ala Tuhan Yesus Kristus na paluahon jalan na manesa dosata. Ido ulupulup ta. Makana didokon di hatan ni debata di bagasan pertikyanon madok muliate mahamu di Jehovah ay nabasa do iban ayro di seliling na do asin ni rohana. Ulupulup na tapasa di bagasan pertikyanon amanginang hurian di Tuhan. Ulupulup
ala naung ditobus Yesus Kristus selalu aka dosata. Olo polota sonari ala naung dipamonang Yesus Kristus sida. Kita bersuka cita, kita memuji dan mempermuliakan nama Tuhan. Dasarnya adalah yaitu karena Yesus Kristus sudah menebus kita dari keberdosaan kita. Maka sudah sewajarnya, sudah seyogianya setiap orang yang percaya akan penebusan yang diberikan oleh Yesus Kristus, maka seyogianya orang tersebut harus mempermuliakan Tuhan atau bersuka cita di dalam kehidupannya setiap saat. Jadi dasar kita bersuka cita pada saat ini bukan karena kita mampu memindahkan tabut perjanjian lagi. Karena perjanjian itu sudah digenapi oleh Yesus Kristus di dalam kematiannya di kayu salib. Melalui kematian Yesus Kristus, maka Allah menghadirkan kehidupan yang baru bagi kita. Maka Yesus Kristus memberikan kehidupan yang lebih layak kepada kita. Maka seharusnya setiap orang yang percaya harus bersuka cita oleh karena itu. Tidak lagi karena tabut perjanjian, tetapi karena Yesus Kristus sudah menjadi Tuhan dan Juru Selamat bagi kita. Itulah dasar kita dan yang paling utama kenapa kita harus bersuka cita di dalam kehidupan kita. Bapak Ibu, hurian nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Gudang do memang jelma di bagasan partikenon di sekitar pasu-pasu be mana di lupa ni mana di bata gabe ima lemdau mana sen di bata. Di tiki ima marstawon petong adong jelma songoni. Alai nasa jelma na maka persaya Tuhan Yesus Kristus Tuhan jala si palua ikon malas ni roha nama di bagasan permuluna. Banyak alasan, banyak dasar bagi kita untuk tidak bersuka cita sebenarnya. Tetapi berjuta alasan bagi kita untuk mempermuliakan Tuhan dan bersuka cita. Hurian nenolonga di bagasan Yesus Kristus na paduahon nanang dohono ni dewata di bagasan partikenon soal ima minggu jubilate. Diajaron do tu hita marhite-hite minggu jubilate di bagasan partikenon manang minggu olopolo. Saluh jolma ikon marolopolo manang namar si taonot pe mana. Songo dia di jolma marolopolo di bagasan si taonot. Jolma na marolopolo di bagasan si taonon dang na madok komuliate di salas si taonon. Daong. Tetapi orang yang bersuka cita di dalam penderitaan ketika dia mampu hidup benar di dalam setiap penderitaan itu. Dia tidak menjadikan penderitaan untuk membenarkan dirinya melakukan dosa. Tetapi orang yang berjubilate, dia menyadari bagaimana kebesaran kasih Allah di dalam kehidupannya. Sekalipun banyak tantangan, sekalipun banyak persoalan. Tetapi dia tetap berada di dalam koridor Allah. Dia tetap berjalan di dalam kebenaran Allah. Itulah orang yang berjubilate. Situasi boleh saja datang menghancurkan kita. Akasi tahunon, budo rotu bagasan permuluta. Akasi tahunon, akaparokilon, budo masa tu selalu akajolma. Alai nasa jolma nama nada debata nang majadi Yesus Kristus Tuhan jala si palua di bagasan moluna. Iko dah tidak kodo ima las ni roha jala holong ni roha ni debata di patuduan tu selalu akka humaliang. Ima na paduahon na patuluhon amang inang hurian ni Tuhan. Marulupolop di bagasan Yesus Kristus ikut di bagasan pakirimon na mangulu. Napatan na songod dia manginang hurian ni Tuhan. Ulupolop ikut di bagasan pakirimon na mangulu. Nang pegudang aka si taonot tamanginang. Nang pegudang aka pamikiriot ta na mangarsaki roha do mengganggu porsyota. Alai di bagasan ulupolop di bagasan pamuyon tu debata ikon tabereng do ikon tahilalado holong ni rohani debata nang dilihat di bagasan uluta marpakirimo do hita nekon urupo ni debata hita madalani saluhut akka parnguluta nekon urupan ni debata do hita mamul salut akka narais di bagasan parnguluta di bagasan ayat 35 didokon si Raja David do jala dok kamu ma tupai mahami ali debatanya tu nami
jala papungu, jala pelua hame senaka bangso parbegu, asa hupuji hami guarmu. Pinuji ma Jehovah debatan Israel, senasa saingan saro di saling-lilingna, jala rimbang soy mado amen, jala puji-pujian di Jehovah. Jala rimbang soy mado amen. Na pataluhan jala na parpudian amanginang. Saluhut jolma na mamuji debata ikko di bagasan hapor syaudo. Dan gabi meol-eol. Songo si arung. Satok itu syabirang, satok itu siamun. Meol-eol imana dulus alugo. Alai anggo jolma nang majadio Yesus Kristus di bagasan ngoluna gabe dasar na marolo-polo mamuji pasangapon guarang debata ikko porsia do ibana manotong doha porsiane maka porsia Tuhan Yesus Kristus. Hurian na nolonga di bagasan Yesus Kristus. Marhite-hite minggu olo-polo, minggu jubilate na dipasah ni debata tu hita. So na hamidok kunda kaninga dasarta marolo-polo dang be ala nabuhita papidahot poti perpadanan. Ala dasarta marolo-polo ala naong ditubus Yesus Kristus do hita sen salut dosata. Dasarta marulupulup ala naong rodo Yesus Kristus tu portivion. Dasarta marulupulup na porsia do hita naik kodonganan di debata hita madala de permulota. Dang behulang di Jerusalem adong poti perpadanani. Alai di saluhut ngolutta, di saluhut rumah tanggata, di saluhut bagasta. Miad do debata. Ala nai dokod do debatai ima debata ima gode na marlapatan imanen na marlapatan ima debata taripar di salut parnguluon na marlapatan debata adong di salut akainganan alana debata adong di salut akainganan di bagasan si taon pe berarti adong do debata di san di bagasan perkerejo pe berarti adong do debata di san di bagasan rumah tangga pe berarti adong do debata di san di bagasan ima arsak ni roha pe berarti adong do debata di san anggo di bagasan salut parngulmi di bagasan parngulota adong debata berarti madok molehati mahita di padonganion ni debata. Dang di pasobu debata HP hita. Dang di paluas debata hita manaon selalu akas hita nota. Di dongani jala diurupi debata do hita. Alinia manginang puji hamu nama debata sen nasa roha do sen nasa gogomuna. Puji hamu nama debata sen nasa haporsyamuna. Puji hamu nama debata sen nasa ulamuna. Puji hamu nama debata nang di selalu akas hita nomuna. Ido jolma na marulupulup, ido jolma na marjubilate. Saulat na manginang, selamat minggu jubilate di bagasan parngulota. Tabahin madebata, gabe bohal, jalata puji-puji madebata di bagasan salu parngulota si ganupari. Saulat nai, debata ima debata na imanen, na marlapatan, debata adong di salu akainganan. Alana debata adong di salu akainganan, so tumbe hitam mangulon akadosa. Alai taulah makati korang taulah makalomoni rohani debata ala nang ditubus debata hita ala nang di marpada debata makaholongi hita sian ari najulu sonari sahak rodi seliling nililingna di pasu debata Jehovah ma hita saluhutna. Amin. Shalom.